Ripengrang sakantiko rimchaksoenga gitalgipa video-na. Da·alde an·ching ia video-o Williamnagaro donggipa Samanda Aldanokko nina gita re·enga. Da·o an·ching nianggen manderang agantokengamo ia Samanda Aldanokko ga·sua an·sengani agantokenga. Da·o nina gita re·na, baita mancha ga·sua an·ching video-ko nianggen nikanggenmo. Da·osa ian chinga Turoni chakatangenga. An·ching video-ko niroroangna. Da·osa ian anga video-koba a·bachengengane. Mainaroba aro anga video face cam da·ode ka·jaenga. Mainaroba an·tang gari salimingna camera stand-o donesa ka·engane. Da·o an·ching nianggen, da·o chinga Rongramsokenga. Aro an·senga daka da·o an·tamchipakara Rongramora. Mainaroba sal napangjok aro manderangko bang·e bang·e nikenga. Da·o chingaba iniko alamala cha·ani mingsa minggni ra·emingna iroroanggen. Skangba na·song dikgipin video-ko niangaibohane. Mainaroba da·ode face cam ka·na man·jaengamo. Rama ramako nimna da·o an·ching sangango soksokjoko direct ka·jolainamo. Da·o ian Asana sokenga chinga. Da·ode bilongen an·senga, Asanarangde bilongen dakti ramarangba smooth ong·a. Indiba ian mingsa on·titi video gitikengane. Ian gario donengajokanamo. Dikgipin on·titi gari jarki ong·aia ramarangni a·sel, rama smooth ong·oba. Dikgipin gitikengane kema ka·aibojok. Na·song comment ka·atbo dakpile ga·suamo iarang. Au an·senga dang dakpile. Biaprangko nikon dakpile an·senge nikaro da·o an·tamchipakara. Da·ode ian chinga sokenga Asanang gate, na·simang nikatengamo ian Asanang gate. Ian thank you ra·rikengaha Turako. Ian Asanang gate, Asanang junction. Da·ode ian chinga baki agangen. Ichina sokbaha da·ode chinga Jengjal ramachi. Ian Jengjal da·ode chinga badingaha da·ode chingade sokna am·baenga Samanda. Iade petrol pump donggipa area sokengahane. Ian baki agangen. Mitam mitam songni bimurangkode bibing man·ja, ma·sija, signboard dongjaemna agatna man·jahane. Da·ode ian chinga sokaha Samanda Aldanokona, ian Aldanok na·simang niatbo. Da·osa anga video ka·na a·bachenggen face cam de, na·simang da·o nikroroanggenmo, biaprangko iarangane. Ande an·seng kal·aia, da·o an·ching niroroanggen iarangchikomo, dikemede iarangan biaprang, biapde silamo taria ga·sua, ua chibakde simsang, simsang an·ching, uchiba manderang auengakon gari bang·en nikatenga, garirang su·srangengakon, da·o an·ching uchiba tango re·e ninamo biaprangko. Da·o ia na·simang skangba iarangko niangbo alamala, tango an·ching uchi angemna, re·angpilemna, aro night view-ko an·ching tango niangnamo. Iarangan biaprangde, nok A·chik donga, uchiba donga, building-rang. Dikemana iade, simsangchi, uchibakde. Nangjamo? Ibo simsangko nibo ian, ian simsang. Taka chona kona ino ka·machide. Uchi manderang i·baenga, uade Aldanok. Ia biap dakpile nitoa an·seng indiba manderang mai dakengana. Chu ringe bottle galenga. De galjagenchim ong·ode nambatgenmo. Ia biaprangko rongtale ga·sue dona man·ademo inon resort donganigimin. Ia chide Aldanokni gate. Iade Aldanokde ong·ja, bimingnasa Aldanok, iade kal·e resort chamo, hotel dakbasa iade, ianon tusina man·gen, waltuna man·gen, cha·anirang cha·na man·gen, gimik cha·anikon man·aia, abi jabi enjoy ka·na man·gen, party ong·atna man·gen, beer-rang ka·na man·gen dakbasa iade, resort cham ong·aiamo, bimingnasa iade Aldanok ong·aia, biapde an·senga ga·sua, nok A·chik donga, hotel dakba building-rang dongane. Iarangchi silsil rikenga manderang. Iarangchi a·palrang. Ibo iarangko ga·sua dakpile. Light-rang decoration-rangde sila dakaro dakpile. Maiko agangen. Da·ode uchi re·chengena uchibakko niangskagnok. Napchenggipani skanggipa ian main gate, gate-ba ga·sua daka. Am·pangchi tarianigimin, anaba an·senga biapba, ama inaba simsang rikamba ong·anigimin, nigam toamo, sabarang nikkuja ong·ode re·babo, roebo, ian Samanda resort ne. Bimingde Aldanok, biapkode maiko tojigenmo tip top an·senga, ronaba rotoa, balwaba nanga, indiba sal ding·ode ding·krakgen, dakpile bisong iarango, da·ode bol dongkujaenganigimin, bolrangde donengachim, indiba dal·kujaengane. Ian chinga limila aratanigimin, reels-rang tari roenga, tango walatna gita, chinga walosa chinga iano roemingna, night view-ko nimna, ia genjokona. Complete ong·kujaenga bisong iako taria, da·osa tari roenga. Uara nikatenga uchibak manderangko, da·osa design ka·enga, color ka·enga, samsirangko da·osa adjust ka·engamo, biaprangko ga·suatna gita. Ian chingaba ripeng skarara ronasa re·baia. 1 hour later. Da·osa niaibojok night-ni view-ni an·sengakode ga·suakode. Ian dakpile sengaha, kantasa kantagnirangde walakone. Da·o waljok, on·titi night-ni view-ko video ka·emingna, da·ode chinga i·aignok. Na·song ichiko niatbo biaprangko, an·senga aro light dona silaharo ichi light, gipok on·a, gitchak on·a dakemna, color silataro dakpile. Ande an·senga biapde waloba, saloba aro roto aro simsang rikam ong·emingna, walora. Andakemna video-ko iano bon·atnaha, sakantiko mitela video-ko nianganina, da·ode ian chingaba joljol Turachi aignok, mitela, bye bye, an·ching da·ode changgipino, niangna gipin video-ko, Aldanokni video-de iano bon·aha.